Театр кӕддӕриддӕр уыд нацийы размӕцыды айдӕн, нацийы удыхъӕды арф ӕмбӕхст миниуджыты ӕвдисӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры репертуары ис канд ирон драматургты нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг авторты сфӕлдыстадӕй дӕр, се хсӕн грекъаг драматург Софоклы Антигона. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Антигонайы ӕвӕрӕг режиссер бахатыд сценӕмӕкӕсджытӕм, цӕмӕй спектаклы фӕстӕ сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ зӕгъой, сӕ размӕ цы архайд хаст ӕрцӕудзӕнис, уый фӕдыл. Уый та бирӕбӕрцӕй кӕй фӕахъаз уыдзӕнис артисттӕн дӕр ӕмӕ режиссертӕн дӕр сӕ дарддӕры куысты. В 400 году до нашей эры Софокл написал вот эту трагедию. А потом в 1943 году Жан Ануй сделал из него современную интерпретацию. Ситуация такая, что два брата, которые пошли друг против друга за власть, оба погибают, но один остается защитником своей родины, а другой брат остается как бы предателем. И одного из них с честью хоронит царь Креон, а другую погребальный обряд совершает сестра этого брата, то есть сестра брата Антигона. Конфликт разрастается. Чем это закончится, вы сами увидите сейчас. Я не буду вам сюжет рассказывать, чтобы вам было интересно. Архайд райдыдта. Ӕрбамбырдуӕвджытӕ сӕ цӕстӕнгас сценӕйӕ нал истой, уымӕн ӕмӕ йӕ райдианӕй бӕрӕг уыд, архайд арфхъуыдыджын ӕмӕ ныхмӕвӕрд ӕнкъарӕнтӕй кӕй уыдзӕнис конд. Хӕдзарвӕндӕгты ӕнӕфыст закъӕттӕ ӕмӕ паддзахады домӕнтӕ бирӕбӕрцӕй кӕрӕдзимӕ ныхмӕвӕрд вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ куыд ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй рӕдыд фӕндагыл ма ацӕуа адӕймаг, куы фӕтыхса, уӕд цы архайд уыдзӕнис растдӕр, ӕппӕт уыдӕттӕн дзуапдӕттӕг сценӕтӕ ивтой театрдзауты цӕстыты раз. Гемо! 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 Йӕ фырты мӕлӕт фехъуыстой. Ус-паддзах. Йӕ рӕнхъыт фӕцис. Иуварс айста йӕ цъында йӕ кӕмӕ. Бирӕбӕрцӕй ӕхсӕнады ӕнӕфыст закъӕттӕ ӕркӕнынц трагикон фӕстиуджытӕм, уыдон та бандавынц алкӕуыл дӕр. Спектаклы фӕуды дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд дзурӕг уыд, стырӕй чысылӕй йӕ сӕ зӕрдӕмӕ арф кӕй айстой, уый нӕ, фӕлӕ ма цасдӕр рӕстӕг нӕ тагъд кодтой ацӕуынмӕ, кӕрӕдзийӕн сӕ мидхъуырдухӕнтӕ хӕлдтой ӕмӕ сыл тӕрхон кодтой. Нырма спектакль Антигона хаст ӕрцыд Цӕгат Кавказ ӕмӕ Уӕрӕсейы театрон сценӕтӕм. Тагъд рӕстӕджы та ӕвдыст ӕрцӕудзӕнис Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты сценӕтӕй сӕ иуыл. Это встреча трех драматургов. Не режиссеров, а именно драматургов. Софокла, Аннуя и Тамерлана Дзуццева. Это вот такая историческая встреча на Астинской сцене. Есть много, что можно сказать по этому поводу. Не всегда комплиментарного может быть. Но идеи, которые вложены были, Тамерлан, лично вами, в этот добавленный к Анную, они, конечно, очень интересные. Большое вам спасибо. Очень большое вам спасибо. А можно обговорить еще какие-то частности. Нет, наверное, благороднее труда, чем труд учителя и труд артиста. Артист тоже учитель. А театр, как говорил великий Мольер, это школа благородства души. То, что игра актеров, она подкупала сегодня, это да. То, что вы заставили интонацией, словом, движением подумать о чем-то, что еще идет параллельно к вашей теме, это тоже было. Я понимаю, конечно, что я тоже не искусствовед, но я большой любитель театра. И я понимаю, что если я задумалась, если поменялось мое Настроение, которое было до спектакля, то значит, это имело успех. Вам огромная благодарность. Я, дорогие мои, хочу пожелать вам тех высот, достижения тех высот, которыми славились наши известные, выдающиеся актеры. Вы молодые, но молодость, знаете, это большая перспектива. Я пожелаю вам удачи, успехов. Растите, ведь духовный рост, он не помешает не только молодым людям, но и людям постарше. Век живи, век учись, говорит народная мудрость.